tgira. Ella ha in liung viadi davos ella, vegn denter auter or dalla muntogna oi clara e refrestgentonta. Oz mirein tgei viadi che quei scazi, l'aua da beiber, fa naven dalla muntogna tochen ter tia casa o dalla spina. Ni cheu tochen tel begl. Hey Ronny, no? Sta vinavon? Sien, hallo, bindi. In che enconuscha il viadi da nossa aua quasi sco nigin auter ei Clau Dermont. El ei funtaner a Mustér e responsabels chi flessegia adina aua cu ti arvas la spina. E per mirar danunder che l'aua vegn, sto nus ir lunsch siadora sur il vitg. Clau va cun nus sisum la Val Segnes. E quai drova schon empau cundiziun. Clau, da co pigliavel, sche nus vegni tocca si cheu, sche la aua vegn giu ter nus? Las tschaffadas ein siccau. Siccau vegn grad dal grep, no che il pli freid dal pli job l'aua. E da co, da co sche nus tschaffai la siccau, se possibel tschaffar pin giu? O sche nus tschaffassan or dal dotg ni il Rein che va da cheu giu, lu vein l'aua che pitschoffa, forsa schizun las nuorsas che fan pesch lien, lu ston se giu brigiar l'aua puspei. Aber nus san ina marasca la tschaffada vesa. Meinsa. Forsa lu beiber in schluck aua. Oh mein Gott. Oh, e che è mega da daula, wie fresh. Oh mein Gott, okay. Aspetta! Wo vegn culs mauns dall'aua? Ah, da costa da beiber aua da beiber. Qua aua da beiber, quei va giu vitg sco un auter ni che beiber da quell'aua. Allura vas ten culs mauns tschocs sco bugen. Okay, okay. Aber, also, quella aua vegn uss da cheu, aber danunder vegn uss exact quella aua? Cheu vein bigias che van davos viden el grep, ella muntogna, e vegn tschappau vidò cun quellas bigias l'aua cheu che nus vein tschappà si. E co ins vegn per nossa aua da beiber, perquei datti differentas metodas. Nos lags e flums han en ina massa aua. E quella aua sa è vegnir duvrada sco aua da beiber. L'aua vegn rimnada e schubergiada en grondas ovras dad aua. In'autra metoda ei da neziar l'aua sutterrana. Cheu vegn l'aua che sesanfla sut tiara en gronds lags sutterrans pumpada alla surfatscha, schubergiada e furnida ter tei a casa. Els cuolms, sco cheu a Mustér, vegn l'aua da beiber direct ord il grep, l'aua da fontauna. Quell'aua ei fetg clara e sobra e vegn filtrada sin moda naturala dalla tiara. Ussa savein co quella aua cheu ei vegnida tschufada. Aber Clau, daco hai cheu insumma aschi massa differents punts? Qua co treis differents camps, perché sono treis differentes tschaffadas che vegnan vident. Sch'ina tschaffada fuss uss per exempel buc buna, senza trer il stafun, all'aua va giu a tut e va buc giu al reservuar dall'aua da beiber. Ha quei buc per cass ch'ina fuss stuppa chi semischeida buc? Exact, genau. Lu va l'aua cheu da cheu giu, direct sul vitg. Genau, qua va la giu dent, va en in bischel e va da lavar giu dort. Tschüss aua, bien viadi! L'aua va poia buc semplamein dil flum dalla Val giuadò, mobein en gronds bischels sut la tiara. E per che Klaus sa, neua che quels bischels van atras, ha el marcau ils loghens cun ina colur blaua. La secunda staziun che l'aua da beiber fa ei ell'ovra electrica. L'aua cuora dalla val giuadò cun gronda pressiun e quella energia vegn gest duvrada per far electricitad. Cheu ha Clau mo da far pintgas controllas. L'entira producziun ei automatisada. Nossa aua da beiber vegn nezegiada aschi effizient sco pusseivel. En tot hai treis da quellas turbinas tochen giu el vitg. Quei dat forza electrica per circa 350 casadas. E sche ti vuls saver che vegn fatg electricitad cun aua, mira quei minisguard cheu et Clau, sche la aua va tras la turbina, vegn ella lu buca puspei tschuffa. Na, quei buca ei, perché la turbina ei extra fatga per aua da beiber. Quei stregnas pretensiuns per quei. E suenter che ei vegniu produciu electricitad cull'aua, va quella vinavon el reservuar. Ronja, vos mirar nies pul che nus venin cheu? Gie, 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 gie. già mega gust di ena far bogn. Ti mai? Bein vess jeu schon, aber muss Sì, io sai, ins astga bi ena far bogn. Also, cons da quels pools veis vus a Mustér? Da quels vein nus nov a Mustér. Quel ch'els ein 13 milliliters aua, quei circa 2000 bugneras. Ok. E per di drova in burgheis a Mustér circa 150 liters aua. 150 liters? Ne. En in di? Quella è mega bia, quels a Mustér han mega soit. Ja, quels ein propi sitgira. Aber da quels 150 liters beiben mo circa 2 liters. Il rest drovani per lavar vischala, per lavar resti, per schar la toiletta, per far la duscha, se lavar e forsa per dar aua als furs. E pertgei che beiber aua ei aschi impurtont per nies tgierp, quei sclerins uss. Il da beiber preferiu da Milena ei te. Also te da glatsch secapescha. Quei dultsch da beiber ei semplamein buontad duront ils caulds dis da stad. Mo siu bab vul adina ch'ella beiba è aua. Schioc schegie ella o. Quei gusta gie da nuot. Mo daco ei aua impurtont per nies tgierp? Te da glatsch ei gie è liquid. Nies tgierp drova ina massa aua, pertgei dus tiars da quel exista oder aua. Lein mirar pli exact sin Milena. Ella ei 30 kilos greva e da quei ein varga 20 kilos aua. Quella aua ei el saun e gida da transportar il saun cugl oxigen tier nos organs. Ed è ellas musclas ei ina massa aua e secapescha è el tschurvi. Tut il liquid che tiu tgierp sa buc druvar, schubregia el ora en fuorma da pèsch ni suadetsch. Perquei eisi impurtont da adina puspei emplenir il tgierp cun aua. Sche ti has memia pauc aua, dat il tgierp signals a ti. Ti has seit, schetg la bucca, mal il tgau e sas buc pli seconcentrar aschi bein. Aua ei pia fetg impurtont per nus. Aschi impurtont che ti miras schizun suenter in pèr dis senza aua. Tiu tgierp schegia numnadamein o. Perquei beiba avunda aua e quei repartiu sugl entir di. Sco affon duesses ti beiber minimum 1,1 liters aua per di. Tiu tgierp pren aber essi aua cun la maia, sco per exempel cun frets e verduras. Cheu aunc in pign tric co ti sas mirar, sche ti has buiu avunda aua. Sche tiu pèsch ei clar mellens ni schizun alvs, lu has ti buiu avunda. Sch'el ei stgir mellens, lu has buiu memia pauc. So, ed ussa capescha Milena è daco che l'aua ei aschi impurtonta. Daco sa ella aber buc simplamain beiber in liter e miez Te da glatsch? Te da glatsch ein zuccher. E zuccher fa che tiu tgierp piarda puspei aua. Mo sche ti beibes avunda aua fa in migiel te da glatsch segir budon. Ni che ti beibes simplamain te da glatsch senza zuccher. Poia, l'aua da beiber in ver scazi. E quel schein nus usi direcziun vitg per saver dustar la soit. Il reservuar dall'aua ei circa 60 meters sur Mustér. Quei per che l'aua vegn giu el vitg ed orda tua spina cun pressiun. Quei munta, sche ti arvas la spina, flessegia l'aua cun forza. Anavos a Mustér. Cheu vegn l'aua repartida cun lingias sutterranas per las casadas ed ils begls. Els hidrants vegnan furni cun aua da beiber. Quei buc per stizzar la seit, mobein per stizzar fiugs. A Mustér hai circa 50 kilometers lingias dad aua. Quei ei ina distanza naven da cheu tochen giu Cuera. Crass, neve? So, nus essan puspei tiel begl e cheu controllein nus uss la qualitad dall'aua. Exact. E per far quei stos inigar la temperatura dall'aua. Ok. Sche lu. 6,8 grads. Jawohl, 6,8, scrivi si, ei bien. Cu fussi lu buc bien? Sche la temperatura ei intuorn 21 grads è la buc pli buna. Lu è la memia caulda, las bacterias san lu crescher memia spert dall'aua. Oz ston per saver controllar del tot ella prender ina prova dall'aua. Okay. Ja. E tge schabegias cun quella? Oz mirein segir inaga cheu grad visual con clar es ella. Vesa bein, ni? Vesa fetg clar. Ina duas bullas d'aria, mo jetzt fa nuot. A quella perché tein nus en a schani giu el labor cantunal di Cuera. Malgrad che la vesa ok bein. Exact, perché in causa ein massa pigns pigns pintgas bacterias e da quei che che nus stuein saver tgeininas ein. Sean schliatas ni sean bunas. Ed ussa vein ti anflau ora co la aua vegn tochen tiel begl, aber co vegn la aua lu ter nus en casa dalla spina? Jetzt meins grad da mirar. Il davos pass dil liung viadi dall'aua ei tertoi a casa. Cheu fa ella aunc ina runda en in labirint da massa bischels. E finalmein savein nus beiber da quella buna aua che vegn semplamein dalla spina cun nus ervin ella, che ei in mega luxus. E grazia a funtanès sco Clau savein nus fidar che nossa aua ha adina buna qualitad. Ed aschia vessen nus esclareu co la aua da beiber vegn naven dalla muntogna tochen ter toi a casa. Nus vein veu che l'aua vegn tschaffada lunsch viaden el grep, fa il viadi ella stiva dad aua e vegn lu transportada a val. Cu l'aua da beiber vegn fatg electricitad avon che la setschenta en in dils reservuars. In labirint da lingias reparta l'aua en begls, hidrants ed en casadas. In davos check da qualitad e l'aua vegn tertoi o dalla spina. Sche lu si l'aua, viva Clau! Viva! En cass has ti saviu che la aua dalla spina, quella dalla tuscha e quella dalla tualetta ei tut la medema aua. Cu munta atgnamein savess jeu beiber l'aua dalla tualetta. Mm.